Ja nüüd on järg käes meie kõige vanemate osalejate käes. Ja parimat veterani tuleb valima kohtunik Sloveeniast, Tiina Kružits. Ja palun, Velskorgi Pembrouk. Venemusterjer. Doberman. Appenzelli Alpi karjakoer. Ja must suur schnautser. Must hõbedaga kääbusnautser. Velsi terjer. Austraalia siidi terjer. Pikakarvaline kääbustaks. Vaarokoer. Ja dalmaatsia koer. Ning iiripunane setter. Inglise Springer Spaniel. Kuldne retriiver. Ja labradori retriiver. Hispaania veekoer. Ning Romania veekoer. Must kääbuspuudel. Aprikoosi värvi kääbuspuudel. Prantsuse buldog. Havana bichon. Ning Afganistani hurt. Teie ees on kõik päeva parimad veteranid. Ja kogunemisringi ootame kõiki teise rühma parimaid koeri. All best of breed dogs from the second group, please go to the collecting ring. There will be breed charging for the second group dogs, so please go to the collecting ring. Kõikidele teise rühma koertele toimub eelhindamine, nii et ootame teid kogunemisringis number 3. Ja kohtunik on valinud jätkama Dobermanni, musta suursnautseri, Afganistani hurda, musta kääbuspuudli, iiripunase setteri ning Welshi terjeri. Gracias.
ja nendest ilusatest veteranidest täna neljandale kohale tuleb Iiri punane setter numbriga 573. Kolmandale kohale tuleb must kääbus puudel numbriga 247. Teiseks tuleb täna Welsh Terrier numbriga 535. Ning tänane kõige ilusam veteran on Afganistani hurt numbriga 646. Aitäh ka teistele veteranidele!